President. Good kuwan, just day. Na. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. Masi-masi kitaniyu ha kitab sin Imam Abu Shuja' rahimahullah ta'ala, amu in ngānan niya Matnul Ghaya wat Taqrib. Matnul Ghaya wat Taqrib. Na. Sin limabay yaun, timagna' na kitaniyu ha fara'id al-wudu. Naubus natu' in fara'id al-wudu. Adlaw ini, insya Allah subhanahu wa ta'ala, lumatun kitaniyu pa sunanul wudu. Sa' di' pa kitaniyu lumatun, atawa kan di' pa kitaniyu makalatun, pagkabiyaksahan natu' in pagtasmi' ha matan, amu sadja in fara'idul wudu. Na, hisiyu ba in makahapal dayn kaniyu sin fara'idul wudu? Tafaddal. Magka-honor, panagnaan first honor to the Kanasi. Na. Na, siya naglilingkud na. Bismillahirrahmanirrahim. Furudul wudu. Fara'idul wudu. فصل، وفروض الوضوء في ستة أشياء. فروض في ستة أشياء. النية عند غسل الوجه، وغسل الوجه، وغسل اليدين إلى المرفقين، ومسح بعض الرأس، وغسل الرجلين إلى المرفقين، إلى الكعبين. إلى الكعبين، والترتيب على ما ذكرنا. والترتيب على ما ذكرنا. Na. Haulihan niya. Hisiyu ba in nataykud? Mahapal mu da? Ha? Di'? Haulihan, awn makahapal? Hapal mu? Katu', bismillah. النية. النية عند غسل الوجه. نعم. وغسل الوجه، وغسل اليدين إلى المرفقين. نعم. ومسح بعض الرأس، وغسل الرجلين إلى الكعبين. إلى الكعبين. إلى الكعبين. والترتيب. والترتيب. والترتيب على Bukun wattar. والترتيب على ما ذكرنا. Naam. Okay na pusan. Tuwi' ku, no? Tafaddal. Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الوضوء وفروض الوضوء ستة أشياء. النية. النية عند غسل الوجه، وغسل الوجه، وغسل اليدين إلى المرفقين، ومسح ومسح بعض الرأس. وغسل الرجلين إلى الكعبين، والترتيب على ما ذكرنا. والترتيب على ما ذكرنا. أحسنت. Hapal kamu? Karna' in nakahapal, nakauna dayn ha tau amu in di' siya maghapal. Laung sin Imam Shatibi, nalupa laung niya, فاحفظ فكل إمام حافظ. Paghapal kaw laung niya, sabab in katan imam, amu in patut aagaran, hafizu, amu in sila naghahapal mataud. Waktu misan mataud kahatihan ta bang di' ta isab mahapal, wayruun da hikapahuwat. Na, sa' bang hapal mu magtuy, pag-asubu kaymu magtuy mu biya' manga kapahuwaan dalil, wayruun pabichara sin. Na, wayruun mabichara sin. Na, paghapal kamu, pagmuraja'a kamu. Ma ma'na muraja'a? Review kamu. Laung sin Imam Abu Yusuf Al-Mizzi, وأدم للعلم مذاكرة فحياة العلم مذاكرته. أدم للعلم. Hati niya, patattapa in pagmuraja'a mu ha ilmu'. Patattapa, pataura, daran-darana, in pag-review mu sin ilmu'. Mayta'? فحياة العلم مذاكرته. Sabab in kabuhi' sin ilmu', dayn duun ha pag-review kaniya. Misan pa biya' diin in ingat, kabalikan. Bang di' mu pag-review in ilmu' mu, malawa', magad siya ha asu. Malawa'. Dayn ha manga asbab, hikapikit sin ilmu' di katu', iban hikataud, pagbarakatun sin Allah Ta'ala, bang mu siya hipagsarakka. Bang mu siya hipagsarakka. Unu in maksud hipagsarakka mu siya, subay na man kaw sumakat manga pataas mimbar, atawa kan mawn pa public, di'. Sarakkahan mu, in manusiya' amu in qadar kalagihan niya iban qadar kakausan mu isab. Abay kaw, manghud mu, asawa mu, bana mu, sarakkahan mu sila. Sabab laung sin manga ulama, العلم يزكو بالإنفاق. وعليكم السلام. العلم يزكو بالإنفاق. وعليكم السلام. Paladju-ladju pa. العلم يزكو بالإنفاق. Unu in maana niya? In ilmu' yazku, magsambu, iban tumaud, بالإنفاق, bang mu siya hipagnafaka fi sabilillah. Naam. Bukun sadja in magzazakat amu in taga alta'. In ulama, awn zakat nila. In muhaddithin, in manga maingat ha hadith, awn zakat nila. Bang in zakat sin alta', rubu'ul ushur, bilang hati sin rubu'ul ushur, 2.5 out of 100, 2.5, hati niya bang awn 1 milyun mu, awn 2,500. Bang awn 100 mu, duwan sipak, 2.5. Na, in manga sila nanuntut ilmu', awn da isab. In manga sila maghahapal hadith, awn da isab. Bang sila makahapal na 100 hadith, subay sila magzakat, misan da kuman duwa iban tunga' hadith. Jayyid? Na, bang biya' diin hinangun mu, insya Allah ta'ala imingat kaw. Awn secret, imingat kaw tuud. Iban mikit tuud in ilmu' ha lawm sin ū mu. Kan da kaw kubla na manga manusiya', mayta' ba laung in, amu in memory sin tau yaun. Masha Allah, magpikit in katan. Na, laung sin manga ulama, i-advise niya kitaniyu bang kaw mabaya' imingat, iban tumutung in ilmu' mu duun kaymu, subay mu ma-preserve in tu majalis, awn tu paglingkud-lingkud. Kaw kitaniyu tumag. Kaisa niya, subay awn majlis mu, iban sin nakalabi in panghati dayn kaymu. Hati niya subay awn waktu mu, limingkud ha unahan sin labi makaingat dayn kaymu, ha supaya kaw magpasung sin ilmu'. Isa. Ikaruwa niya, subay awn isab waktu mu maglingkud iban sin hangka-level, biya' sin manga kamu. Magpaliyu-paliyu pikilan, mag-review, unu-unu. Ikatu niya, subay awn da isab waktu mu limingkud iban sin tau amu in nakababa' in pangadji' dayn kaymu, hinduan mu siya. Na bang ini mabiha' in lifestyle mu, insya Allah ta'ala ma-preserve mu in, amu in lingkat iban sin dayaw sin ilmu' amu in diyara. Sa' bang mu di' misan pagtangkuun in ilmu' mu, di' mu misan ipagsulat in ilmu' mu, pasaran mu, karungugan mu sa' ibuluy mu ra siya, na in ilmu', labi in sapat niya maguy, dayn sin amu in kambing, atawa kan binatang, bakas mu siya kiyural, inigan mu sadja magtuy sa gubu'. Na, hangkan da, Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala nagbayta', العلم صيد والقيد أو وكتابته قيد. In ilmu' biya' siya sin sayd, amu in mag-hunt kaw. Once kaw mag-hunt, ha? Bang mu ma-hunt na in binatang, Palian na siya, bang mu siya di' kaun hukutan unu in jumatu, makapaaguy, kabulu. Sa' bang mu siya naka na, hiyukutan, piyarayaw mu, di' na siya makapaaguy. In ilmu' sayd bihadtu laysa. Na, biya' diin in paghukut ta sin ilmu', kitabatu, amu in hisulat ta siya, muraja'ahun ta siya, di' ta siya pasara. Na bang bihan in paawnun ta, tartantu tuud, di' siya maig dayn ha pikilan ta. Di' siya maig dayn ha pikilan ta. Na, mayta' in manga umbul sin manga cellphone sin tau katan mahapal ta. Number mu hangka minsan mu ra labayan. Sabab mayta', sabab sin tiyatali' mu tuud, ha lawm sin ū. Iyahalgaan. Pag-ubus, dum adlaw mu kikita'. Sarta' dum adlaw mu biyabalik-balikan. Namikit na tuud ha ū. Pag-asubu kaymu, dili ba aku number? Masapat pa dayn sin kilat. 0916. Sa' pag-asubu, faraidul wudu'. Pagsabbut naman sin fa, ba, ba. Pikit magtuy, maghang magtuy. Mayta', bang manga sasakatan, wayruun oil niya. Pikit. Unu in oil sin ilmu' amuna in, pagmuraja'a. Pagmuraja'a. Ganda ini kalupahi. Muraja'a kamu, karna' tumutung in ilmu' dayn duun. Ayaw niyu kalupahi, bichara sin Imam Al-Mizzi rahimahullahu ta'ala, وأدم للعلم مذاكرة فحياة العلم مذاكرة. Na, duun in kabuhi' sin ilmu', bang siya ni-review ta daran. Tayyib. Puas sin faraidul wudu', mari kitaniyu pa sunanul wudu'. Kitaniyu in kitab niyu, sunanul wudu'. Na. Kitaniyu na. Sunanul wudu'. Amu ini in topic natu' adlaw. Ini sina, naba yaun, sunanul wudu'. Na, sunanul wudu'. Nakauna in nakauna natu' unu, faraidul wudu'. Bihaun sunanul wudu'. Na. Unu in hati sin sunan? In hati sin sunan, jama' siya sin kalima sunnah. Unu in hati sin sunnah? Hati na, hati sin sunnah, كل ما طلبه الشرع أو ما طالبنا الشرع به طلبا غير جازم بحيث نثاب بفعله ولا نعاقب على تركه. In hati sin sunnah, hati niya required katu' sin sara' hipahinang, sa' bukun siya compulsory. Hati niya bukun siya biwajib katu', sa' required niya hinang kaw. Malingkat ini, hinang. Bang ta siya mahinang نثاب على ذلك. Gandahan katu' sin Allah Ta'ala pahala' in kakahinang. Sa' bang ta siya katinggalan, di' da isab kita punishun atawa kan siksaun sin Allah Ta'ala pagtinggal sin sunnah. Idhan in ta'rif sin sunnah, ما طالبنا الشرع به طلبا غير جازم بحيث نثاب على فعله ولا نعاقب على تركه. Na, in sunan, jama' sin kalima sunnah. Awn kaibanan manusiya', baliskat in pikilan nila. Kung maksud baliskat in pikilan nila, in brain baliskat duun. Di', sa' baliskat in panali' nila. Na, awn kaibanan tau, subhanallah, timinggal sin hinang yan, mahinang niya reason pagtinggal sabab sin word sunnat na. Apa sari na ba laung niya duun? Sunnat da sa. Bang yadtu pa amuhun, pagtuyuan niya hinangun sabab sunnat. Bukun niya tinggalan sabab sin sunnat. Tuud kamu, hangkan da ku yan baliskat in setting sin pikilan niya. Subay sa tu formatun balik, butangan antivirus, bat siya mabaliskat. Jayyid? Na sin awn kiyawin namu' lain duun. Yan lagi sin hambuuk guru yaun. Sukat na guru, lain sa bin kiyawin. Ayaw mu na laung niya tuwan, hutba ini ka, sunnat da sa. Hari namu'. Subhanallah. Bukun ka imiyan, hutba ini ka, karna' sunnat. Na, layu' sin amu in tali. Baliskat iban sin manga sahaba ridwanullahi alayhim ajma'in. In manga sahaba nakauna, amu pa kasunnat in di' nila pagtuyuan hinang. Walaupun in kignut kuhibal sin Rasul, wayruun na lamud pa sara', lasa nila pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, pagmatayan nila. Yadtu bukun na sunnat. Sa' amu in style sadja sin Rasul, pagkaun niya, paghibal niya, favorite niya. Pag-agawan sin manga sahaba. Karna' lasa nila pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Malayngkan bang nila tuud hinangun wayruun da manga dusa maka, iban wayruun pahala maka, karna' bukun da siya lamud pa sara'. Sa' lasa nila pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, paghinangun nila. Hambuuk dayn ha manga mithal masabbut ku kaniyu, karna' yari kitaniyu ha sunnah, masabbut sin Imam Malik ha kitab niya Muwatta. Alam niyu, daran ku na pagsabbut kaniyu manga kitab, Muwatta, in ngan sin kitab sin Imam Malik, amu in nahapal sin Imam Shafi'i radiyallahu anhu. Na, nasabbut sin Imam Malik, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, hambuuk adlaw, invite siya sin usug khayyat. In khayyat ini, manga katu', manahi. Invite siya sin usug yaun, mag-lunch, bang manga katu', mag-lunch ha unu, abay. Ampa in kaunan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, pagpatibaba' niya, misan siya Rasul, wayruun pagdian niya, bang siya pag-invite. Bang wayruun da langgal sara' niya. Ay bima'na, sibu' da dayahan in mag-invite kaniya. Taga ranggu, wayruun ranggu ha pangatud sin Rasul sa' masibu' sila katan. Bukun in Rasul kasi bihaun manusiya' bang mu invite. Pag invite kaw kunu' kuwan. So, hisiyu nag-invite? Mula invite niya ba? Ito, amu biya' kasi. Di' man sa mapisak na po. Awit na ito, biya' busy po din. Makati ko, biya'. Sa' bang mu yan, tuwan, invite kaw kuwan. Hisiyu? Hiya amu in deputy. Mulung niya min mataas, duwa pangkat, tu pangkat in pa. Na, mayta' laung, lisag turun na. Mayta', sabab sin, bihadtu na. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, misan mu invite, misan pura't miskin in invite kaniya. In hilabut kaniya pagkaun amu in pangatud ta wayruun halga', mawn in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Siya in nagbayta' hadith sahih. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, لو أهدي إلي كراع لقبلت، ولو دعيت إلى كراع لأجبت. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang laung niya awn maghadiya kāku', kura'. Unu in kura'? Horse? La. Bang laung niya awn magsarap kāku', maghadiya, kuku kambing. Awn sa amin bang kaw magsumbay kambing, amu in part sin siki niya ini, lapit na pa siki niya, amu in pagbugit na. Bang laung sin Rasul awn maghadiya kāku', tau, amura adtu in kakausan niya, amu adtu in hipagdihil niya kāku', لقبلت, mahayang ha pangatayan ku, taymaun ku in Rasul. Na pasandungun mu biya'. Hat nahinang mayul in siyarakan mu laung mu. Para ha bantukan mayul. Unu in piyara mu? Isaw-isaw, iban siki manuk. Dayn laung mu kan Manang Rose. Baliwasan din. Unu in yan, nung kaymu sin president atawa mayul yan. Ya ka, biya' ini in pangatud mu kāku'. Siki manuk da. Duwa lang. Di' kaw asip in Rasul, la. Bang aku laung niya dihilan hadiya bihadtu, mahayang ha pangatayan ku. ولو دعيت إلى كراع. Bang aku laung niya invite-un sin tau. Bang aku in siki kambing. والله لأجبت. Sapahan ku laung sin Rasul, mawn da aku kaniya pangannal. Wayruun ka pa amu in vocabulary ku laung sin Rasul, in subay na man, kuwan biya' sin bihaun ka. Atud ka, subhanallah. Hangkan da, Rasul sallallahu alayhi wasallam, invite siya sin khayyat. Manahi. Miyadtu Rasul sallallahu alayhi wasallam. Subhanallah, Rasul sallallahu alayhi wasallam, pagpatibaba' niya, ما عاب طعاما قط. Wala' bakas nanalla in Rasul pagkaun. Bang awn hipakaun kaniya, kabayaan niya, أكل, kaunun niya. وإن كرهه تركه. أو قال تعافه نفسي. Laung sin hadith. Bang awn amu in pagkaun hibutang kaniya, di' niya kabayaan, di' niya na sadja kaun. Atawa kan imiyan siya bukun ku laung niya, di' ku kasuban. Sa' wala' bakas in Rasul nanalla. Bukun biya' sin jaman ta bihaun, invite-un mu. Mahilu na sin kansub ha pagkaunan, pag-asubu, mawn laung niya. Pagkaun sin amu in kiyadtu niya. Way bisa laung niya. Way bisa sa' di' na in pagkaun niya. Way bisa laung niya, way asin na. Tadmin layu' Rasul sallallahu alayhi wasallam iban sin kita. Adlaw-adlaw kabuhi' ta in maghapin katu'. Na bang sadja kita malasa tuud pa Rasul, kay biya' in pangaddatan. Subhanallah. Wayruun pagbabaun sin Rasul bang pagkaun. Nasabbut ha kaibanan hadith. Hangkan da in Rasul maka-in love. Na in love na asal kita kaniya, ha wayruun ta pa siya kita. Hangkan da laung sin Arab, قد يعشق الأذن قبل العين. Awn waktu ma-in love na in taynga, di' pa ma-in love in mata. Dumatung siya, pa taynga mu malimu, mala na binga. Na biya' diin na bang kita' mu na tuud siya. Sa' awn yan tau, subhanallah. Suysuy niya, luklukan kaw. Mangi' in kissa. Na in tau mangi' in kissa niya, mangayu' ku pa Tuhan, ya Allah, ayaw mu, sarang na in kissa na sadja, ayaw na kaw pagbaki iban sin siya. Na biya' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Asal kita lima sa kaniya, ha wayruun ta pa siya kikita', sabab sin suysuy kaniya. Hambuuk adlaw, in Rasul sallallahu alayhi wasallam دخل على بعض أزواجه. Uwi' niya pa bay, pa kaibanan kaasawahan niya, iyabdi in Rasul. Laung sin Rasul, هل عندكم من إدام؟ Awn laung niya biya' manga lamay dayn duun kaniyu, hikapaglamay ta sin khubz ini, sin tinapay, paglamay. Na laung sin asawa niya, يا رسول الله، ليس عندنا إلا الخل. Wayruun laung niya. Amura laung niya di katu' khal, vinegar. Ini bang kuma, iduis-duis mu sa di' mu. Na laung sin Rasul, هاتي، هاتي. Daha niyu mari laung niya vinegar yan. نعم الإدام الخل, amuna laung niya the best lamay. Favorite ku sa, daha niyu. Sandungun mu Rasul. Panghu' sin katan manusiya' di ha dunya. Kalasahan sin Allah dayn ha katan على الإطلاق. Sa' bihadtu in pangaddatan. Daha niyu mari laung niya vinegar yan. Favorite ku sa, the best lamay laung niya amuna in vinegar. Amuna in kiyaun sin Rasul. Laung mari katu', subhanallah. Asin sadja kulang. Iyantak in love. Unu laung na kaingatan. Pagdaratung ku na lupa ku, adjalan bini, bini katan. Duun adlaw laung na sardinas na sadja, Maggi na sadja. Kanda laung in lupa ku ini hapon na. Ya, manga tau bichara niya. والعياذ بالله. In Rasul hukum niya, لم يعب، ما عاب رسول الله صلى الله عليه وسلم طعاما قط. Hangkan da bang kita magbing pa pangaddatan sin Rasul, biya' da kita amu in nagbing pa kasannangan. Bang kita mabaya' dumayaw in dunya, subay da kita magbing mawn pa amu in diyara sin Rasulullah, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Yan dayn duun laung sin Rasul, in good amu in example, amu in uupihan marayaw, yan na Rasul sallallahu alayhi wasallam. Bang kaw imupi kaniya, tartantu tuud, ikaw na in sarayaw-rayaw manusiya'. Sa' bang in iyupihan mu manusiya', amu in hipu' sin amu in kangian, tamaktuktuk in pagkatau niya, na tartantu tuud asal kumangi'. Na, in Rasul sallallahu alayhi wasallam hikabalik, in-invite siya sin khayyat. Sin khayyat yaun, amu in manahi' yaun. Biyutangan na sila, nakagad in Anas. In Anas siwi'-siwi' pa. Biyutangan na sila pagkaun. In Anas masud siya mag-agad pa Rasul karna' supaya niya kakitaan, kajagahan bang unu na man in favorite sin Rasul, bat niya isab kasimuan. Laung sin Anas radiyallahu anhu, biyutangan na kami laung niya pagkaun sin khayyat. Pag'ubus laung niya in kiyabutang kita' ku dayn ha manga pagkaun, dubba', kabasi' laung niya liyalamuran sapi'. Grinded kuwan, meat. Ampa laung sin Anas in kabasi' suka. Bukun ku laung niya favorite in kabasi'. Malayngkan di' niya kaingatan in kabasi'. In laggu' sin karahan sin kabasi'. Mamarahi na ha laggu' sin karahan sin kabasi'. In Nabi Yunus alayhi salam, Yunus bin Matta. Ha waktu siya liyuwa' sin kawm, mawn pa tampat pantayan, nanghihina' siya. Biya' siya laung sin Imam Ibn Mas'ud, biya' siya laung niya sin amu in manuk, amu in napusa in iklug gimuwa' manuk. Biya' diin in lupa niya, ipu' pa sin amu in nabasa' pa in buhuk katan, nangalambahan siya. Unu kay papamuka? Bihaun hantang sin Yunus bin Matta gimuwa'. Liyuwa' sin isda'. Kayatan niyu bang unu in pini' sin Allahu Ta'ala kaniya, bungang kahuy atawa kan kakaun? Laung sin Allahu Ta'ala, وأنبتنا عليه شجرة من يقطين. Piyaguwaan namu' siya, laung sin Allahu Ta'ala, shajara, kahuy, dayn ha yaqtin, amuna in pumpkins atawa kan kabasi'. Karna' in kabasi', amu yan in pinakamataud paidda ha baran sin tau amu in manuk. Kan dayn bata'-bata' bihaun magtuy butangan siya na kabasi'. Hawnu na nakailmu kabasi'? Dayn ha Qur'an. Na, in kalupay dayn ha Qur'an in panagnaan niya yan. Masapat maka-develop ha pikilan sin bata', magbalik in kusug niya magtuy, yan ha kabasi'. Kan da bang awn bata'-bata' pakansangan niyu sin kabasi'. Na. Bukun da isab kabasi', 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 kabasi'. Maglupa kabasi' sa rin. Ayaw isab. Hati niya alternate in labas niya. Na, bihan. Na laung sin Anas radiyallahu anhu, biyutangan kami laung niya kabasi', ampa sukang ku in kabasi'. Sandungun. Di' ku laung niya kasuwat kabasi'. Sa' laung niya jagahan ku in Rasul magkaun. Kita' ku laung niya in kiyawa' niya kabasi'. Kabasi'. Iyubus niya laung niya in kabasi' sambil timud niya sin lima niya, dilatan niya. Na laung sin Anas, "Wallahil azim. Dayn sin adlaw amu in kakita' ku ha Rasul, favorite niya in kabasi'. That time pa laung niya, in pinaka-favorite ku laung niya, pagkaun amuna in kabasi'. Di' ku na laung niya katinggalan in kabasi'. Sumud da kuman aku laung niya pa lupa'. Sabab sin lasa niya pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na bang bihan in tau malasa, parakala' hat pagkaun, bukun na lamud pa sara', biya' diin in sunnah. Kissa mataud. Yan in Abu Mahdhura. Hati ku ba kiyakissa ku na kaniyu in Abu Mahdhura, bang biya' diin in lasa niya pa Rasul. Hi Abu Mahdhura hambuuk magbabang ha lawm sin Makkah. كان له شعر طويل. Mahaba' in buhuk hi Abu Mahdhura radiyallahu anhu. Ug adlaw laung sin manga sahaba, "Ya Aba Mahdhura, convince na siya, paguntingan in buhuk mu yan. Biya' laung niya maka-bother na ha pangatud na, makakuan na, makasasaw na, makasimbul na ha pangatud na. Mahaba' pa kaw in buhuk mu yan." Bat in tanda' sin buhuk niya, in haba', bang siya limingkud, dumagpak in duhul-duhul sin buhuk niya pa. Na laung sin manga sahaba, "Ibut-ibut ya Aba Mahdhura, gunting." Manga itu manga di' katu', yan kaw hinglaw na ku laung. Manga reason na mu, di' taymaun. Na laung sin Aba Mahdhura, "Di' ku laung niya kaguntingan in buhuk. Di' ku laung niya kaguntingan in buhuk." Na laung sin manga sahaba, "Mayta'? Unu in hangkan di' mu kaguntingan? Bang in reason wayruun sin mu kami, provide-an namu'. Bang way makagunting, panglangan namu'. Bang man laung niya kaguntingan in buhuk mu." Laung sin Abu Mahdhura, di' niyu kaingatan bang unu in reason mayta' aku hikapaguntingan in. Na laung sin manga sahaba, katuy ku. Unu in reason yan pagiyanun mu yan? Na laung sin Abu Mahdhura, mayta'. Suysuy yan. Amu in ha waktu laung niya hawpu' pa in buhuk ku, magbang-bang aku laung niya Makkah. Bakas laung niya in Rasul, iyulinan niya in buhuk niya. Iyan niya aku manga katu', tau marayaw kaw ya Aba Mahdhura. Hati niya, أحسنت يا أبا محذورة, tau marayaw kaw. Iyulinan niya laung niya in buhuk niya. Na pagsakali laung sin manga sahaba, kaw iyulinan. Na laung sin Abu Mahdhura, kaingatan niyu laung niya. Bang laung niya giyuntingan ku in buhuk ku ini, malawa' na laung niya in remembrance kāku' sin Rasul amu in bakas sin lima niya aku. Bihan in sahaba radiyallahu anhum ajma'in, bihan in lasa nila pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Nasabbut ku na kaniyu in hadith Sahih Muslim. Amu in riwayat sin Urwah ibn Mas'ud, in Rasul bang mag-ayil, sabbut niya bang. Pag'ubus bang kumahap, bang manga lumura in Rasul, saw. Dumaas. Mugdan mari. Kaw na pa hipama'mus. Na dayn di pi kaw manusiya'. Kalasahan mu, kaya mu ba hinangun? Iyanun mu subu-subu da, wala' na kaw mari pa. Hati kaw makatug kaw manga hangkabulan sin bahu. Sa' in Rasul sallallahu alayhi wasallam, in siya kaingatan sin manga sahaba, tahir, tahir siya, suchi siya, zahir iban sin batin. Na, mataud in kissa sin manga sahaba. Hangkan da in point sin bichara ku didtu. Ibut, ayaw mahinang sabab pagtinggal ta sin sunnat, sabab sunnat sadja. Gam mayan, subay hipagmatay ta in sunnat sin Rasul, karna' sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na hambuuk dayn ha manga sunnat, amuna in pangadjiun natu' ha adlaw ini, insya Allah subhanahu wa ta'ala. In topic natu', sunanul wudu'. Manga kasunnat-sunnatan sin pag-ayil. Ini, kitaa niyu balik in matan kitab niyu, laung sin muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bikum fid darain, قال: وسننه عشرة أشياء. Kita' niyu? وسننه عشرة أشياء. Barisi niyu in shin, baris taas. Ashara. Na, subhanallah. In ha bahasa Arab in katan awn meaning niya. Hangkan da aku pabarisan tuud kaniyu in shin yan baris taas. Sa' awn kayu magbasa ashara, ashara. Ku'nu kita magbaris taas sin shin, iban ku'nu ta siya sukunun in shin. Laung sin manga ulama, apabila in word after sin ashara usug, barisan ta siya taas. Bang in word after sin ashara babai, barisan ta siya sukun. Kaingatan niyu bang mayta'? Awn ma'na niya manaw. Ini niya grammar sa' awn ma'na niya. In hati sin sukun, in ma'na sin sukun, patay di' maghibal. In hati sin baris taas, mutaharrik. Unu in hati sin mutaharrik? Naghihibal. Hati niya, opposite sin sukun in mutaharrik. In mutaharrik, buhi', maghibal. In sukun, patay, di' maghibal. Balikan ku in grammar. Bang in word after sin ashara, word. Puas sin ashara yan, babai, barisan ta unu? Sukun. Bang in word after niya usug, barisan ta unu? Taas, mayta'? Biya' da kaw iyan sin sara'. In babai, in kariasali sin babai mahumput siya, bukun siya tugpa' sasab. Sambil ha grammar, awn isharat niya. Sambil ha grammar, awn isharat. Bang puas sin ashara, babai, sukunan ta in shin, ashra. Hati Hati niya biya' da kaw iyan. Labay dayn ha grammar, tumtum in babai subay siya tutug. Bukun siya hibal kadtu mari hinang sin usug hinangun niya. In babai sarayaw-rayaw amuna in babai tutug siya. Bihan in lingkat sin bahasa Arab. Awn yan maana sin katan. Mayta' kita bang magpangayu' kita ulan. Mayta' katu'. Subay kita imiyan, أغثنا. أغثنا. In hati sin ghaith ulan. Mayta' kita di' imiyan أمطرنا. Miyakruh sin manga ulama in imiyan kaw أمطرنا. Malayngkan in matar ulan da isab. Ghaith ulan, matar ulan da isab. Sa' mag-base sila ha bahasa Arab. In word ghaith ulan, in matar ulan da isab. Sa' atura ba in word matar? In word matar, compose siya sin mim, ta, ra. In ta, letter makusug. Ta, ra. Hati niya awn, ya, kasla niya. Ta, ra. Ampa in ghaith malunu'. Ghaith. Way sa mag-iyan, ghaith. Awn mag-iyan biya' yadtu, way. Ghaith, malunu' siya. Sa' bang matar, matar. Ta. Na laung sin manga ulama, pagka laung niya in ta, harf isti'la, makusug. Ayaw kaw imiyan, "Ya Allah, amtirna, panaugi kami matar." Mayta'? Arakala' in ulan numaug kaymu isab makusug da isab. Arakala' tandug, tandug na manga, arakala' manga daugdug. Arakala' magkilat, magkatan, buhawi in numaug. Sa' unu in iyanun ta? اللهم أغثنا. In numaug kaymu ulan, masannang, masarap siya ha baran bangsa. Yan, in katsi bahasa. Na, kalu insya Allah, Abu Tantara, kumuha' na siya فلسفة اللغة, philosophy sin bahasa. Aw, philosophy sin bahasa. Na, insya Allah ta'ala. وسننه عشرة أشياء. In kasunnat-sunnatan niya, in ha yaun damir, ha? Kasunnat-sunnatan niya, sunnat sin unu? Sin wudu'. عشرة أشياء, 10 kaginis. 10 parakala'. Naam. وسننه عشرة أشياء. التسمية. Bali sini, التسمية. التسمية. ما معنى التسمية؟ In hati sin at-tasmiyah, pagbismillah. Pagbismillah. Dayng ha manga sunnat sin pag-ayil in magbismillah kaw. Sa' in pangasubu dayn di, every time baha' kita maghugas sin anggawta' baran ta magbismillah? Atawa hawnu ta pakugdanun in bismillah? In bismillah, in sunnat ha pag-ayil, magbismillah kaw makaminsan sadja ha panagnaan. Before kaw maghugas. Ini ha, sung na kaw mag-ayil, imiyan na sa tu bismillah. Pa kaw mag-ayil. Bukun paghugas mu bismillah, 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 bismillah katan. Makaminsan sadja. Na, nasabbut hadith, riwayat sin Imam An-Nasa'i bi isnadin jayyid. Dayn kan Anas radiyallahu anhu. In kissa sin Anas radiyallahu anhu, laung niya, طلب بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ماء فلم يجدوا ماء. Hambuuk adlaw ha pagbunuan, laung sin Anas, manga kuwala nalupa in pagbunu' nila ini ha Khaybar. Nangayu' in kaibanan manga sahaba tubig hipag-ayil. Ampa wayruun tubig. Kiyabus sila tubig. Na. In Rasul sallallahu alayhi wasallam laung niya, هل مع أحدكم ماء؟ Laung sin Rasul, awn tubig niyu dayn duun? Hisiyu in awn tubig, dahi niyu aku man. Misan tiyu'-tiyu' na, laung sin Rasul. Na. Diyahan na siya mawn tubig. في الإناء, bang manga katu' pastan-pastan. Tubig tiyu'-tiyu' na. Ampa in taud nila 7 labi. Pila in mag-ayil? 7 sundalu sahabat katan. Tubig tiyu'-tiyu' na. In hinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, وضع يده في الإناء, biyutang niya in lima niya pa pastan, manga katu' siwi'-siwi' pastan, biyutang niya in lima niya, laung sin Kita' ku laung niya in tubig, magguwa' dayn ha duhul sin amu in, unu ba ini? Gulamay lima sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Mu'jiza piyakita' kanila sin Allah Ta'ala. Biyutang sin Rasul in lima niya, gumuwa' na sadja in tubig. Sambil naglasay, sambil nakapag-ayil, in taud nila pila? Labi kapit. Laung sin manga ulama, hambuuk da in tubig nakaraug ha tubig Zamzam, amura in tubig bakas gimuwa' dayn ha gulamay lima sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Amura tuud in the best tubig dayn ha katan. Misan pa in Zamzam laung sin manga ulama. Na, amura tuud in dalil, pag'ubus laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, gimuwa' man in tubig, na laung sin Rasul, "Bismillah, tawadda'u bismillah." Pag-ayil na kamu laung sin Rasul, sarta' pagbismillah kamu. So, di' maka, in pagbismillah, pag-ayil, in siya sunnah. In siya sunnah. Na, idhan at-tasmiyah. Ikaruwa, غسل الكفين، غسل الكفين، كفين قبل إدخالهما الإناء. Balik sini, قبل إدخالهما الإناء. غسل الكفين. ما معنى غسل؟ ما معنى كف؟ Lima. Kaf lima. Naka natu' da in yad iban sin kaf siyu da. Kaf wa kaf. Bang duwa lima, kaffayn. Duwa. غسل الكفين, hugasan na in duwa lima, قبل, before, إدخالهما, before mu hisud sila karuwa, في الإناء, pa lawm manga pastan atawa kan pagbubutangan sin tubig. Na. Hati niya, dayn ha manga sunnat sin mag-ayil, ayaw kaw magtuy magdiretso hilugum mu in lima mu pa manga pastan, atawa kan pa balde. So, ay hugasan mu na dayn ha guwa', bang sawpama in pag-aailan mu balde. Kumaun na kaw gayu, hugasan mu na ha guwa'. Na. Atawa kan gripo, hugasan mu na hangkaray, ampa kaw tumagna. Bukun magtuy, maghugas, mag-inum, magtuy, arakala' awn manga germs ha lima, hugasi na. Na, amu yadtu in sunnah sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, biya' sin nasabbut ha hadith, riwayat sin Imam Al-Bukhari wa Muslim, dayn kan Abdullah ibn Zayd. Na, in Abdullah ibn Zaid, kiridaan siya sin Allah Ta'ala, iyasubu siya sin manga sahaba, biya' diin laung in pag-ayil sin Rasul, na laung sin Abdullah ibn Zaid, hipakita' ku kaniyu bang biya' diin, dahi niyu aku mari tubig, laung sin Rasul, dahi niyu aku, laung sin Abdullah bin Zaid, dahi niyu aku mari tubig, hipakita' ku kaniyu bang biya' diin in pag-ayil sin Rasul, diyahan man siya tubig ha pastan atawa kan ha paglulungunan, فأكفأ على يده من التور, hiyugasan niya na muna in lima niya ha guwa'. Pag-ubus ampa niya siyaug sin lima niya. Hati niya sunnah in maghugas sin lima na muna before ta siya hisud mawn pa lawm lulungunan. Na, misan kita way nakatug, misan kita bati'-batian, karna' bihaun, mataud in, amu in laung ta bihan, tampat kakaan ta sin lummi'. Ha manga pagmotoran, ha manga jeep, awn waktu, manga mag-ulin sin, malummi'. Na. In hikatu niya, pila na, hikatu niya, al-madmadah. Ha, in pag-pronounce sin dad, sa bahasa Arab, al-madmadah. Pikitun mu siya, bukun al-madmadah. Al-madmadah. Di' kunu ka pronunciation niya? Al-mad. Bukun al-mad. Dal, bang mad, diri in dila' mu madugu. Ikadtu mu pa lawm, mad. Bang amu ini in kuwan, in amu in ha taas, in dila' mu bukun harap bihan, harap pa bihan. Al-madmadah. Madmadah. أحسنت. Ya. المضمضة. ما معنى المضمضة؟ In hati sin al-madmadah, manggumgum, mamugmug. Amu in pagtag sin paggumgum, al-madmada. Na. In manggumgum, sunnat. Gumgum. Na. Damikkiyan al-istinshaq. Unu? In pagbasa al-istinshaq. Bukun al-istinshaq. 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 Unu in hati sin al-madmada iban sin al-istinshaq? In hati sin al-madmada, paggumgum. In al-istinshaq, in hati niya humanggit tubig. Ilung, humakaw tubig, humanggit kaw pa lawm tubig. In pagtag sin paghanggit sin tubig, in pagtag, al-istinshaq. Al-istinshaq. Yan na kita. Na. Damikkiyan, nasabbut ha hadith, amu in siyabbut ku kaina kaniyu, hi Abdullah ibn Zaid, ha waktu niya piyakita' in manga sahaba bang biya' diin in pag-ayil sin Rasul, laung sin nagriwayat sin hadith, فغسل يديه ثلاثا ثم أدخل يده في التور فمضمض واستنشق. Kita' namu' laung niya hi Abdullah ibn Zaid, madmad, nanggumgum, wastanshaq, ampa siya himanggit, wastanthar. Wastanthar. Bang kita humanggit tubig. Unu ba hanggitun ta, di' ta na paguwaun, tunun ta na? Tawabet di'. Subay ta ra hisunga. Wastanthar. In pagsunga sunnat da isab. Unu in ngan niya ha Arab, way kiyahutang duun, al-istinthar. Al-istinthar. Pagsunga, al-istinthar. Amu in, hisunga mu. Na, al-istinthar. So, tu ini hapalun niyu, ha? Al-madmada, al-istinshaq, al-istinthar. Na. Laung sin kaibanan, panghindu' sin manga kamaasan, hangkan laung niya sunnat in humanggit kaw tubig, ilung. Iban hisunga mu laung niya, sabab laung niya awn saytan natutug ha ilung mu. Pakusuga laung niya in pagsunga, bat laung niya mara in saytan. Pwede ba? Hati niya awn double deck ha lawm sin ilung ta ini. Yan tutukan sin saytan. Biya' diin ba? Bunnal ba in bichara yadtu? Bang kaniyu. Niya ti pangindu', kung kami ating kuwan. In jawab kaniya, in bayta' biha, in bayta' yadtu awn hadith. Imam Muslim. Na, sa' in maksud, wallahu ta'ala a'lam bish-shaytan. Saytan didtu, wallahu ta'ala a'lam, hati niya manga lummi', bat siya maig katan makundisyon in pikilan. Na, in kaibanan tiyap sila nila tuud, saytan tuud in ha lawm. Wallahu ta'ala a'lam. Na, basta bihadtu laung sin Rasul, hanggit kamu, para amu in sungahan niyu, sabab karna' awn saytan. Wallahu ta'ala a'lam. Na, biya' diin in pagka' ta sin tubig. Mataud kinisan sin pagka' sin tubig. Panagnaan laung sin manga ulama, makajari kaw kumawa' tubig. Mamugmug kaw, atawa kan magmadmada kaw, pa simud mu. Pag-ubus yadtu kumawa' na isab kaw tubig harap pa ilung. Hati niya makatu pa simud, makatu pa ilung. Laung sin kaibanan makajari mu tunga'-tunga'. Hati niya, hambuuk kamut mu, pa simud, in half niya harap na pakain, pa ilung. Jari na in bihadtu, insya Allah. Hati niya jari tu kamut, ilung na iban sin simud. Atawa kan makatu pa simud, makatu pa ilung, wayruun da maksud. Sa' in nasabbut ha hadith, sin Abdullah ibn Zaid, kimaha siya tu kamut niya pa simud niya, pa ilung niya. Hangkan da laung sin manga ulama, labi afdal biha. Hati niya mag-ayil kaw, diretso na pa ilung, sadtu ampa mu isud. Na, bihadtu in kaawnan. وغسل الكفين قبل إدخالهما الإناء والمضمضة والاستنشاق. Ganap ta wayruun na salla niya, والاستنثار. Sulat niyu kain. Na. ومسح جميع الرأس. ومسح, iban sapuhun in katan ū. Hati niya katan buhuk. Na, katan sin ū mu sapuhun. Na, kabalikan ku in pagsapu sin buhuk, makaminsan sadja in sunnat. Ha? Adapun in makatu in siya tu marjuh. In labi afdal, makaminsan sadja. Na, in hadith tasabbut amu in makatu in pagsapu sin buhuk, tasabbut ku na kaniyu hadith daif. Allah Ta'ala. Na, biya' diin in pagsapu ta sin ū, amu in mara katan in katan ū, biya'. Bang kaw kumawa' tubig, ba'gu tubig, kumawa' kaw, ibutang mu di, ampa mu hikiling harap pa bahu bihan. Maabut man kaw mari pa qafa, amu in bulik bugay, ibalik mu na isab. Bihadtu in pag-ayil. Kabalikan ku, in pagsapu sin ū bima'in atawa kan katan sin ū. Sunnat siya. Sunnat in biya'. Na. Adapun bang sawpama awn tau nakasapu sin buhuk niya at manga tiyu'-tiyu', jaiz na siya. Sabab in fardu ba'd ar-ra's, kaibanan dayn ha ū. Sa' bang kita manghindu', amu in makadtu da sunnat, labi marayaw in katan sin ū in maagad da. Na, kasi nasabbut ha hadith, ثم أدخل يده فمسح رأسه. Na, siyapu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in katan ū niya. Balikan ta. وسننه عشرة أشياء. التسمية. وغسل الكفين قبل إدخالهما الإناء. قبل إدخالهما الإناء. Hikatu niya المضمضة. In hikaupat niya الاستنشاق. In hikalima niya ومسح جميع الرأس. ومسح جميع الرأس. In kaina istinthar, giyanap ta sadja in ka. Ha? Na. In hika, kapila na ini? Hikalima, biya'. Hikaunum. Hikaunum. ومسح الأذنين. ومسح الأذنين ظاهرهما وباطنهما بماء جديد. مسح الأذن. Unu in udhun? Taynga. Hati niya sapuhun, hugasan in taynga, duwa taynga. In taynga sin tau, awn zahir niya, awn batin. Unu hati sin zahir? Nakatatampal, iban sin nakatatampal. In ini in pagtawag kaniya zahir. Katatampal. Ampa in ha lawm, unu in pagtawag? Batin. Amu in dayn di part, pa lawm, batin di' siya, amu in nakatatakuk siya. Na, in duwa taynga, in lahil nila karuwa, iban sin batin nila karuwa, sunnat hugasan. Biya' diin, kumawa' kaw tubig, ba'gu in tubig ha, awn yan kaibanan tau, pag-usalun nila, hipagsapu sin buhuk nila, sin taynga nila, amuna in tubig, piyagsapu nila sin ū nila. Kaibanan tau, pagsapu sin ū yan, diretso na mari, taynga, Diretso na pa libung. Awn kaibanan hilaus pa pa ilung. Yan, di' na warna' sin tubig niya. Kopi kuning labas. Sa' di' manga, asbiya manga mabangun mu in baran, bukun na lupa kuwan. Na. In pagsapu ha madhab sin Imam Shafi'i, paghugas sin taynga, بماء جديد. Unu in sin jadid? Ba'gu tubig, kumawa' kaw tubig. Bubusan pa mu, hugasan in taynga. Amu biya' diin, in ini, ha zahir, dayn di. In ini, atawa ini, ha lawm. Magpi' na kaw, hawnu in katanaman mu, ini atawa ini. Sa' piyagmarayaw sin manga ulama, in ini isab sibi'-sibi', makasud tuud siya. Sa' bang yan tau dakula' tuud in tuud, di' sumud. Makuan. Ha? Na, bihan sadja. Kaw mabaya', ha? Bihan in duwa lima mu, di' na tumagna'. Bihan. Ubus na, ping mari, pamuhi. Wa. Atawa ini, bang kaw kahunitan. Yan. Tabi. Jayyid. Kabalikan. بماء جديد. Na, sabab awn da isab dalil ta, sin subay tubig ba'gu. Kaisa niya, sabbut hadith, riwayat sin Imam Hakim. Dayn kan Abdullah ibn Zaid radiyallahu anhu. Amun ha waktu niya sipat in pag-ayil sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in agi niya atawa kan in hinang niya tawadda, nag-ayil siya. فمسح أذنيه. Siyapu niya na in taynga niya, بماء غير الماء الذي مسح به الرأس. In tubig iyusal niya, tubig dugaing dayn sin tubig piyagsapu niya sin, kan na laung sin madhab, in pagsapu sin taynga, tubig ba'gu, bukun siya tubig sin, amu in dayn ha u. Awn kaibanan madhab, awla natu' in manga kabataan bihaun amu in nakapangadji' ha manga Saudi Arabia, in diyara nila madhab, hati niya in buhuk pag-agad na iban sin taynga. Na, tumtuman ku yadtu aku Bahrain, ayil kami biya' ini siyab na niya, sinambung ku. Na siyabbut ku kaniya in hadith, biya' ini, na bang kita awn hapal ta hadith, agad wayruun mabichara sin. Sarta' in hadith ini laung sin Imam Al-Dhahabi. Sin Imam Dhahabi, Imam Dhahabi hambuuk dakula' muhaddithin. Tagdapu sin kitab Siyaru A'lamin Nubala, amu in labi 30 volume. Laung sin Imam Al-Dhahabi. Imam Dhahabi tau Syria. Sila yan contemporary, Imam Dhahabi, Imam Ibn Taymiyyah, Imam Ibn Taymiyyah tau Syria da isab. In Imam Dhahabi, Imam Ibn Taymiyyah, Imam Mizzi, dayn ha Syria da isab. Tagdapu sin kitab Tuhfa, amu in dakula' kitab, iban sin Mizzi, Imam Ibn Taymiyyah, iban sin Imam Al-Dhahabi, iban sin Imam Ibn Al-Qayyim, rahimahullah, tau Syria. Sila in katan guwa' dayn ha hula' Syria. Imam Nawawi, dayn ha Syria da isab. Ibn Abbas, Ibn Abbas. Ibn Abbas, sahaba. Na, pag-iyanun ta manga scholar tanyag, kamatauran nagguwa' dayn ha Syria. Na, laung sin Imam Al-Dhahabi, in hadith ini sahih. In hadith ini sahih. Bi'idhnillah. Na, piyagdalil sin kaibanan, in hadith الأذنان من الرأس. Piyagdalil nila, amu in laung nila, subay laung nila, in taynga agad na iban sin buhuk, piyagdalil nila in أذنان، الأذنان من الرأس. In duwa taynga yan laung niya part da sin u. In hadith yadtu ضعيف جدا، لا يصح. Hambuuk da kuman in piyagdalil nila, hadith sin Usama, in Rasul sallallahu alayhi wasallam bahasa amu in siyapu niya in buhuk niya ampa niya, in usual word ampa niya, siyapu in taynga. Sumagawa' in hadith yaun piyagkhilafan sin manga ulama, awn dayn ha manga ulama nang da'if kaniya, awn dayn kanila in himukum sahih, sa' ala kulli in hadith, bukun siya matarrang. Hati niya wala' tuud imiyan piyag-agad in taynga iban sin buhuk. Imiyan sadja, siyapu na in buhuk niya iban taynga. Na, bukun biya' sin hadith ini, kiyugila' tuud, hiyugasan niya in buhuk niya, sarta' kima' siya tubig ba'gu, piyagsapu niya sin taynga. Wallahu ta'ala a'lam, in parakala' yan, parakala' mas'ala khilafiyya, maluag in sara' sin agama Islam, parakala'. In mahalga', Ayaw kita manglaung tau, ayaw kita niya, awn da isab piyangaan ta, sibu'-sibu' da imam, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Bukun bang kaw makakita' tau, in paghinangun niya, dugaing iban sin paghinangun mu, magtuy mu siya amu in tuhumahun jahil, atawa kan tuhumahun mu siya magtuy magbibid'a, dayn di ku mangiki', kamu kung bihanin pangaddatan sin agama Islam. Na, ومسح الأذنين. Sapuhun in duwa taynga. ظاهرهما, unu in zahir? Amu in nakatatampal dayn kaniya, amu in ini. وباطنهما, iban sin ini, بماء, with ma jadid, iban sin tubig ba'gu. In hikapitu, kapitu na, وتخليل. وتخليل. ما معنى تخليل؟ Hapalan niyu tuud in word ini, sabab daran-daran na siya magkasabbut. In hati sin takhlil, sudlayun mu sin lima mu. Hati niya pasurun mu mari pa ulama ini. Amu tuud in hati sin takhlil. Na, pasurun mu siya pa ulama ini. وتخليل اللحية. Unu in hati sin lihya? Bungut. Agad na hindi aridat. Amu ini, ha? Agad na. Bungut na in katan. وتخليل اللحية الكثة. Unu in hati sin katha? In katha atawa kan kathifa, bungut amu in marakmul. Amu in bungusun. Apabila in bungut marakmul, sunnat, sunnat in takhlilun. Kunu' matag in bungut yan marakmul. Matag in bungut yan katha marakmul. Apabila in dakmul niya di' mu na kakitaan in pais ha lawm. Biya' sin manga bungut sin manga Arab, marakmul. Bungusan man. Di' mu na kakitaan in pais ha lawm. Bang sawpama bihadtu in bungut, katha in pagtawag, in sunnah, takhlilun siya dayn ha baba'. Bukun dayn ha taas. Pagkakitaan ta kaibanan TV dayn ha taas, maghindu' sin pagsambahayang, ha? Biha'-biha'. In sunnah من تحت الحنك. Dayn ha baba'. Bihan in takhlil. Ha? Pasurun mari, bihan. Ubus bihanun mu isab. Na. Bihan in sunnah. Na. Sa' puas mu isab magtakhlil, subay mu na siya bumalik. Kung mu pasaran, sumud kaw masjid, biya' kaw layu, nagbibihan ka lang. Sumud. Ha? Balik mu na siya. Na. Okay na? Yadtu bang in bungut, katha. Unu in sin katha, marakmul. Hati niya bukun na wajib in pasampayun mu tuud in tubig pa bayhu' mu. Mamarahin in bihan na sadja. Wala' na kaw kiyawajiban. Kuma manga hus, sudlayun mu tuud yan, kuwan mu pig sila man sumampay di'. Mauna. Sa' bang in bungut yan. Biya' da bungut, Ajinomoto di katu'. Manga turin na kukuha na iminta yung nasakit pa isab, bang maghangin. Harap pakin, magadday, hagbihan. Naam. In yadtu, wajib tuud kasi. Tabuay roon na. Na. Paglangug ha hula' Arab, subhanallah. Bang sila makakita' pungut, biya' sin pungut di katu'. Maglangug in manga Arab, in pungut mu yan laung niya, biya' da bahi mu kuwi taud-taud. Na. Subhanallah. Manga Arab, subhanallah, bahi mu yadtu. Bang piyun mu in bahi mu sin Arab, way lamud sin buhuk, way lamud sin pungut, bahi mu katan amaran, mamarahi na mahinang buhuk. Na. وتخليل اللحية الكثة. Jayyid. In hikawalu. وتخليل. Tunay isab in takhlil. Unu in takhlil? Sudlayun, pasurun, paut sin amu in gula maylin. وتخليل أصابع. Unu in hati sin asabi'? In asabi', fingers. Plural. In mufrad niya usbu' atawa kan isba'. Makajari mu siya basahun makaunu. Hati niya makajari kaw imiyan usbu', asbu', isbu'. Atawa kan basahun mu usbu', usba', usbi'. Jaiz ha bahasa Arab. Makayan kaw usbu', correct na. Usbu', usba', jari na. Na, insha Allah subhanahu wa ta'ala maluwag siya. تخليل أصابع اليدين. Unu in hati sin asabi'ul yadayn? Gulamay lima. Pasal awn gulamay siki. Ini gulamay lima. Biya' diin in sunnat, takhlilun mu siya. Before kaw mag-ayil, bihanun mu siya. Manga awn singsing mu, igan. Pasal in singsing yan, di' sumampay in tubig pa lawm. Na, bihanun mu na siya. Biya' tuud siguru, hati niya sumud in, awn in kaibanan manga pais sin kaibanan, di' siya pag-abutan sin tubig, matuwas na. Na, bihanun mu siya. Na, hangkan na rin di' subay kita majaga, in manga kuku sin lima ta, bukun na piyapasaran, tabi' namu' in kuku amu in kuwan niya. Na, pasal makabuka' bang manga in kuku ta, rakala' di' sumampay in tubig pa lawm, di' masahi in pag-ayil ta. Na, dayn duun damikkiyan in manga cutex sin manga kababaihan niya. Na, di' siya matayma'. Nagmayta'. Sabab in cutex sin babai, mahinang siya amu in gaggat. Mahinang siya taming. Dayn ha tubig pa pais. Sa' mag-form tuud siya hambuuk, misan biya' manipis tuud hambuuk layer. Na bang kaw mag-ayil, di' siya maabut pa pais. In kiyugdan unu? Yan, hangkan da subay kita maayan, kamu na in maingat magjaga sin. Na, وتخليل أصابع اليدين والرجلين. Hati niya, hugasan, surun in lima mari pa gulamay lima, iban pa gulamay siki. Biya' diin in gulamay siki. Na, in pagtakhlil sin gulamay siki, tumagna' kaw dayn ha tuu. Na. Kumawa' kaw, yan in kuwanun mu. Unu ba ini? Pagtakhlil mu. In manga bihan in siki mu. Bihan, bihan. Taniyu na? Bihan. Na, bihan mu na siya dayn sipak, dayn di. Magna, katan. Sunnat yan katan. Na, sabab awn yan manusiya', nagbibidda'-bidda' in siki nila. Awn siki ginger type. Iban kaw in nagbukuan niya. Bang gimi' pa lupa' kublan, rupa' na mu awn nahulug alien dayn ha taas langit. Tapi nagbibihan in siki. Awn yan kaibanan isab, Japanese type in siki. Pikit tuud bihan. Na sari in ginger type yadtu, maluhay hugasan. Sa' amu in nagpipikit tuud, subay yadtu butas-butasun, hugasan. Hugasan, katan. Biya' yadtu in sunnat, وتخليل أصابع اليدين والرجلين. Na. In hika, pila na? Hikawalu. Hikawalu na? Hikasiyam na? Hikawalu pa. Istinthar? Ayaw niyu ara, nagtengka aku yan. Na, kaya mu rin Aaron, Aaron ni utangan a. Ayaw niyu na kana pa. Aaron ni. Na. وتقديم. Hati sin taqdim, paunahun. تقديم اليمنى. Unu in hati sin yumna? Right. Paunahun in yumna dayn ha yusra. Unu in yusra? Left. Sunnah. Paunahun in tuu dayn ha lawa. تقديم اليمنى على اليسرى. Sunnah siya. Na. Sa' in ini bukun katan ma-apply ta. Bukun siya ini amu in applicable pa katan. Na, ma-apply mu sadja siya ini bang ha lima iban sin siki. Bang kaw maghugas sin lima mu, paunahun mu in tuu. Siki damikkiyan muna in siki tuu, dayn ha siki lawa. Sa' bukun ini pa katan, duwa sadja in duwa tayo. Sa' bang kaw maghugas ilung. Awn ba tau maghugas ilung, tuu na? Atawa kuman manga bayhu' hap-hapun na ga. Butangan mu na, underline mu na iban. Atawa manga umu yan. Di. Hawnu sadja siya? Ha lima iban siki. Ha lima iban siki. Butangi niyu, take note, mahal ka yadtu. Akala makahindu' kamu pa tau. Na, kublaan. Tunga'-tunga' ilung laung na, kaw nakapangadjian niya. Na. وتقديم اليمنى على اليسرى. Sabab in hadith Rasul namayta', in Aisha, in Rasul sallallahu alayhi wasallam كان يعجبه التيمن في شأنه كله. Masub siya sin amu in bang parakala' malissin, manga pag-ayil, pagkuwa, masub siya sin magtagna' dayn ha tu, biya' in kaul sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sunnah. والطهارة ثلاثا ثلاثا. Hikawalu, hikasiyam, at-tahara. In paglanu', ثلاثا ثلاثا, makatu, makatu. Muwas kaw lima mu makatu, muwas kaw sin simud mu makatu, ilung mu makatu, bayhu' mu makatu. Naam, kabalikan ku hambuuk da in, makaminsan, amura in. Di' ba? Unu? Naam. Damikkiyan. Same. Makatu. Ha? Makaminsan da? Oh, iya. Makatu ra siya. Makatu ra siya. والطهارة ثلاثا ثلاثا. Makatu, makatu, lima, simud, katan. Na, biya' diin nasabbut ha hadith Sahih Muslim dayn kan Uthman radiyallahu anhu, ألا أريكم, laung sin Uthman, وضوء النبي صلى الله عليه وسلم, mabaya' ka kamu, laung sin Uthman, ipakita' ku kaniyu bang biya' diin in pag-ayil sin Rasul, فتوضأ ثلاثا ثلاثا, nag-ayil siya nakatu, nakatu, ampa siya imiyan biya' ini laung in pag-ayil sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na, in hikahangpu' kahinapusan, al-muwalah. Al-muwalah. Hati sin muwalah, nagsusunud-sunud siya. Nasususun-susun. Bukun siya nabubutas-butas. Bukun nabubutas-butas. Bukun bang kaw maghugas lima mu, mangistori na isab kaw. Pag-ubus ampa kaw magbalik pa simud. Pag-ubus sin simud, yadtu na isab. Di' unu na laung in, unu na laung in kuwan. In TV in katan, magbalik na isab, di' makajari yan. Khilafus sunnah in bihadtu, in sunnah al-muwalah, sunud-sunud siya, bihadtu in kakahinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Mahuli amura yadtu in nakawa' natu' sunnah, 10 in taud niya, hapala niyu, adapun in kasunnat-sunnatan sin wudu', mataud pa, sa' insya Allah ta'ala, in ilmu' sin Allah, yan da kalu awn na waktu man, ilay natu' pa katan, di' na kitaniyu hamatan, mahuli, وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.